nangkin angka amangboru. Huboan hami do ima parbue pir, parbue siribur-ribur. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma antong pandapotan. Pir ma tondimu hamu saluhutna pamoruon nami, luju-luju ma dalan. Ima tutu, raja. Sidok boti ma hami amangboru. Gabe salah orang. Jadi, pangidoan nami tu raja i, ingkon na rap marlas roha do hita raja nami. Jadi molo tingki on, ba, ingkon manortor rohamu. Jala ingkon memianmu do borumu dohot helamu. Songon i ma pangidoan nami, jalo hamu ma gondang. Jadi songon i ma amang pande nami. Mauliate raja nami. Las roha nami di ulaon sadari on. Jadi naeng manortor ma hami tutu. Asa baen damang ma jadi hami gondang mula-mula, laos padomu damang ma tu gondang somba. Baen damang ma noli. Mauliate ma di raja i. Diruhutna di halak Batak i raja nami. Jolo ro do hami marsomba tu adopanmu. Tung songon dia pe haroro nami raja nami, molo tung pe tangan marsomba raja nami, bani ma roha ni raja i. Songon i ma di hami parmusik nami. Asa borhat hami maniuk-niuk hula-hula nami on marga Tampubolon na sian Simarhompa. Baen damang ma gondang mardalan i. Baen damang na uli na i. Mauliate. Jadi mauliate ma angka amangboru. Tangkas las rohanami marhite parjumpanganta di bagasan ombas on. On do tutu hita pajumpang, boi hita tongtong marlas ni roha. Tarida ma i tutu di na rohamu mandapothon hami hulahulamuna. Tangkas dibungabungai hamu antong tangannami di ulaonta sadari on. Anggiat ma tu joloan ni ari on, asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami, siribu ri pangkat ma antong tu siribu ri hotang. Dung tu dia hamu saluhutna pamoruonnami mangalangka, tusi ma dapotan angka dalan ni pangkat. Ima tutu, raja nami. Asa angka amangboru, hombar tu pangidoanmuna i. Olo, raja nami. I do. Di bagasan ombas on ma naeng baenonnami songon sipalas roha ni borunami dohot helanami. Mauliate, tulang. Alai molo pe holan tu nasida na boi tarbaen hami, unang manarita roha ni hamu pamoruonnami. Songon i ma na boi tarpasahat hami, amang pandenami. Asa marmeme hami tu ianakkonnami, borunami dohot helanami. Baen damang ma gondang mardalan i, baen damang ma na uli na i. Hulahula nami Tampubolon na saur marhompa. Raja nami raja bolon. Di naung tangkas di sadari on, hami manggarar adat na gok ma tu hamuna saluhutna hulahula nami Tampubolon dohot rombonganmuna saluhutna. Raja nami, dison do tudutudu ni sipanganon dohot indahan masak dohot angka sulang naung tasepakati, raja nami. Tung songon i pe doa, tung hami sipanganon, tarlumobi ma tudutudu ni sipanganon na hupasahat hami tu hamuna hulahula nami Tampubolon, raja nami. Asa songon nidok ni natuatua na roha nami, singkip ma sihompa, hodong bagas ni ruma. Tung songon i pe na boi dipatupa hami di kalau patupahon nami ima dua pardiadat i, raja ni tulang, tulang na mora boru, tongtong Debata ma na manggohi pasupasuna. Botima, asa sahat ma solu, sahat ma di na holona, torus tu bonteanna. Leleng ma hita mangolu na marhula boru, jagar ma hita tong sahat tu panggabean na tu parorot. Botima, raja ni tulang. Sahat hamu. Turun jalan, parsiatar. Parsiatar. Haha ni hela. Haha ni hela so. Haha ni hela. Sorry, so. Sabar, Bang, sabar. Haha ni hela. Haha ni pamarai, Ompu Apri. Beso, beso. Orjo. Penatua, dos, dos ma roha. Udah ma manjalo. Sabotulna yang. Toma. Tiop ma jo disi. Tiop ma jo disi. Nah, pasahat ma tulang. Apas pe 11. Ise? Ai dia parsuba. Bisa kita, sata pasahat. Parsuba, dua nai. Dua nai parsuba. Ina. Ro ma tuso. Pas. Tiop pangurek on. Ise ma nion parsuba ni huroha? Ise nangkin ma nion parsuba? Santabi saotik tulang. Ala sari mangkatahon do, barang tiop ombuna na roa do hita. Ro hita tuso. Halo, Risiko. Nunga betul, nunga betul. Jadi songon i ma di hamu pamoruon nami. Di parjumpanganta di bagasan ombas on, las roha nami, dos rohanta. Jala nunga tangkas nangkin marhite hatubuan ni anakhonta tu bagas joro ni Tuhan, na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Marhite i ma angka amangboru. So, buka tu hami. Jadi songon i ma tu hamuna hulahula nami tulang Panjaitan, sian Pasar Siamporik. Unang sahat. Gabe jala horas. Ndang dope jolo pasahat, pasahat dope pangkataion. Apa? Kita zaman, kita perlu pasahat. Jadi nga, asa tapasahat tu tulangta, pasahat. Oh, nga sahat tulangta pasahat. Oh, iya. Oke. Iya, Pak Dulu. Iya, baik nanti. Sebut dulu, Bang. Mana dia, Pak? Tuhan. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, bentar, bentar. Sekali lagi, ya. Satu, dua. Sibagi lompa. Jala songon i ma di hamu saluhutna hulahula nami. Songon, tarsongon dia sipanganon na tarpatupa hami, raja nami. Dia do. Ndang na marhulit hami. Parsubang. Tong hamu anggo na mardois, raja nami. Ai dia lagi asa parsubang. Sungkun na dok ni natuatua. Mandiri. Asa bagot na marhalto. Dolok na marrobean. Horas ma hami na pasahathon tu gabena. Horas ma hamu saluhutna, tu gabena ma hami na pasahathon. Boti ma. Atau pamujo. Tu Tampubolon. Panjaitan. Panjaitan. Jadi molo ate. Ro jo tu rumah Tampubolon. Tampubolon. Ro jo bapak ni, ro jo, ro jo. Nama mangan, nama mangan. Simanjuntak. Sebenarnya sudah. Ibu Matu Simanjuntak. Sulamon tu Pasaribu Labutua. Simanjuntak. Sada, sada. Sihombing Barbak Silinong. Sihombing Barbak. Simatupang. Lek hamu jo saotik na jo, koti sama Simatupang. Siregar. Sihombing Barbak. Mardalan hamu ni angka inang. Sihombing. Limbong. Nah, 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 nah. Pardede Sapallang Boa. Yo. Gejapi. Gejapi. Silitonga Sipahutar. Gejapi. Silitonga Sipahutar. Tampubolon do na tahu. Pemerintah setempat. Kepala desa. Iya, nah, Tampubolon do na sorang mana ini. aleale. Mauliate ma di siala pangurupianmuna di hami. Na tung mansai godang hujalo hami sibahenon ni tanganmuna laho mangurupi hami di pesta adat ni ianakkonnami. Di siala ni angka amang raja dohot di hamu inang soripada, asa sian Tuhan ma dapotonmuna angka pasupasu. Tulang nami, sinur ma angka pambahenanmuna tu tingki naeng ro. Horas hami amanta suhut. Tu gabena hamu angka na mangadat di hami. Botima. Pinasa. Di hamu dongan hasuhutonnami, paranak dohot parboru. Di partingkian on di na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon ianakkonnami di angka sian tongatongamuna. Nangkin on ma hita naposona. Sada do pangidoanta tu joloan ni Tuhanta, anggiat ianakkonta tu joloan ni ari keluarga na denggan on. Keluarga na olo parmianan ni hata ni Debata di tongatonga ni ngoluna. Boi ma di ho ito, nang di lae, las ma roham. Nunga marsohot be sude dakdanak sian jabumuna, on nama sian tulang, anggiat ma tu joloan ni ari. On anggingkon, borungkon, boru Tampubolon on. Sibolas ni roha ma on di tongatongamuna. Songon perekat ma on di angka keluargamuna, na marhula marboru pe, pihak Simanjuntak, nang pihak Tampubolon pe. Dohonon ma tu hamuna ito, andor halumpang ma togutogu ni lombu. Pengpeng saur matua ma hamu ito dohot laengku, huhut ma pairingiring pahompu. Nang songon i di ho ibu guru nami, boru Tampubolon. Nangkin hudokkon molo sian Tampubolon do, maranggi do au tu ho, gelleng ni Tampubolon do au. Molo sian Pasaribu, borungku do ho. Jadi nga lengkap do sude i, di siala i ma. Na saleleng na on, rap hita karejo di tongatonga ni sikolanta i, las do rohangku mamereng parngoluanmu, las. Tanda muse las ni rohanta, las dipatudu Tuhan di ho rongkapmu di huta nami. Jonok karejo pe, jonok do manjalanhon. Anggiat ma tu joloan ni ari songon pangidoanmuna i, sangkapmuna i, rencanamuna i, pasahat ma tu Tuhan i, asa di tingkina ditongos Debata di hamu tubuan anak, tubuan boru, donganmuna ma i tongtong tu na saur matua. Anggiat ma tutu marhite ulamuna di partingkian on, mamboan las ni roha ma on di tongatongamuna, di tongatonga ni keluargamuna. Songon didok ni pandita nangkin, i ma ingot hamu Josua 24 ayat 15c. Selanjutna buka ma di jabu, tambah buka ma ayat sini. Asa tangkas, i ma ayat emas di pardongansaripeonmuna di bagasan tingki on, i ma baen hamu songon ojahan di pardongansaripeonmu, pos rohamu. Saluhutna i pasahat hamu tu Debata di hombar tu tingkina. Boru Simanjuntak na sian Rawa. Boru Simanjuntak na sian Rawa. Sahat ma hamu tu joloan ni on gabe keluarga siala sinonson di tongatonga ni luat pe, nang di tongatonga ni keluarga, Boru Simanjuntak na sian Bere, nang boru nami dison. Sian las ni rohanta, sian las ni rohanta di tongatonga ni ulaonta i, adong do tapatupa songon statut ta. Godangna na pasti diboto ho i. Holan mangido tu Tuhanta, anggiat ma tutu i statuten na tapapungu i, pangkeonna i. Ompu Natalia. Mambaen angka na hombar, patudu ni ngolumuna. Laos di tingki on hupatupa hami do songon kado pernikahanmuna, las ma roham. Dalan nami do mangido tangiang tu Tuhanta, asa anggiat saluhutna i saur-saur. Songon i pe hata sian hami dongan saulaon. Horas ma hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Botima. Satu pedal ma. Amang pande nami. Baen hamu di hami gondang pande nami, asa pasahat hami, asa pasahat hami tu bona suhut. Iya, asa tu si Pardede Parsakori. Iya. Sah. Hatopan ni pariban. Sah. Silaban. Bah. Au memang berarti. Tiga. Ah, holan mangaruari. Hatopan ni pariban. Ah. Oke. Masuk kamu. Buha raja ni boru. Langsung ma. Nah, jadi, horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Andorang so hupasahat hami hatanami di legan-legan tutur, santabi godang ma angka amang angka inang. Ia hami nuaeng dison jongjong, i ma marga Tampubolon. Di haroronami, amang raja, inang soripada. Di ari na uli di bulan na tangkas on, marhite ulaonta, tangkas nangkin di na taudurhon borunami, rap dohot helanami, tu bagas joro ni Tuhanta di na laho mangalap pasupasu pardongan saripeon i. Las mangihut tusi, di dos ni rohanami, rap dohot raja ni pamoruonnami Simanjuntak. Di ari sadari on, di na patumpak adat na balga, i ma Simanjuntak tu hami hulahula Tampubolon. Huingot hami do amang di angka poda ni ompunta na parjolo i. Ingkon pasangaphonnami tulang ni helanami. I ma tutu hamuna sijalo tintin marangkup. Asa di ari na salpu i, marhite i ma ndang talup rohanami so pasahatonnami tu hamuna haha parhundulnami. Jala na pos do rohanami tu angka ari na mangihut on. Asa di angka ulaon na uli, ulaon angka na marharoroan, pos rohanami ia hamu antong di jolo, hami ma di pudimuna. Ia hami di jolo, hamu ma nang di pudinami. Na sisada tangiang ma hita tu Tuhanta na basa i, anggiat tutu dipasahat Tuhanta pasupasuna i di ianakhonta di bagasan ombas on, selo gabe, selo mamora, selo marsangap di jolonta nang di adopan ni Tuhanta. Asa tung songon on pe nuaeng sipanganon, sipatupaonnami marhite sinamot ni borunta i. Asa horas ma hami sian Tampubolon na pasahathon, horas ma hamu haha parhundulnami. Botima. Gabe jala horas. Nuaeng tutu na rap nuaeng ampang sigaluh. Marhitehite ulaon ni anakhonta di bagasan sadari on. Na sisada ni sisada toruan ma hita tutu tu borunta apala di tingki on. Di sadari do ampang sigaluh i. Molo hamu di jolo, hami ma tutu di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Jala dison nunga hujalo hami sinamot ni borunta i, nunga tung mansai godang, nunga tung mansai hasulahan. Di sadari dohononnami tu hamu ampang sigaluh i. Tampulak ni Sibaganding ma jolok ni Panggabean. Horas ma di hita na marhahamaranggi, ai nunga tangkas hita masipaolo-olo. Emma tutu. Jadi di hamuna ibotongku, laengku, tarlumobi ma nang di berengku dohot borungku dison. Dohononku ma tu parjolo bere, hami tulangmu. Hot pe jabu i, hot ma i tu tulang-tulangna. Manang boru ni ise pe dalan berengku, na hot do i boru ni tulang. Di sadari bere, martangiang ma hita tu Tuhanta Debata, asa anggiat tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan hamu, dilehon tong sibasabasa ni di ari tingkina. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru tu ari na mangihut. Songon na nidok ni hata situatua ma dohononnami. Mauliate, mauliate. Jadi songon i ma do ho boru. Molo di bagasnami ho, boru Pasaribu ma ho. Jadi di angka na marrumah tangga on boru, godang do angka si ujian. Di sadari boru di rumah tangga on, ingkon masiajar-ajaran do hamuna, masitungkol-tungkolon. Sisada tu dolok, sisada tu dolok hamu pe hamu. Molo tung adong pe na hurang lobi di hamu na dua, tarlumobi ma di na tua-tua, tu anak boru on, tu anak lae, songon i ma tu ampara nami marga Tampubolon. Unang tontu nasida hamu ro, tu jabu nami ma hamu ro mangalualu. Ai adong be hami tulang pangalualuanmuna, jala jonok do jabunta. Jadi i ma dohononku tu boru, sangkap gabe mambereng on, tuan anak pun siguru, juga bunga-bunga, tuan anak ma hamu tu boru tu tulan on, donganmuna tong sahat tu nasa. Bintang na maruis, ombun na sumorop, anak pe di hamu di mus tu tulan on, boru pe tongtong. Sahat ma solu, sahat ma di batu lelo, lelo na hita on saluhutna mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu panggabean, sahat. Ima, ima. Jadi mauliate ma di Tuhanta, lae. Denggan ma umurmuna, denggan ma umurta, umurna ma hita. Sehat ma hita saotik. Asi ma roha ni Tuhan so. Dilehon ma di hamuna hahipason tu dia saur. Laho pature-ture anakhonta on. Sai jumpa anak on, anakhonta on, jumpa on. Asa lam las rohanta. Laho mandalani asa. Jadi songon i pe, lae, so. Uras sudah mulai dari waktu bahari. Nang los dari muna mon. Mula Tuhan nang los dari kaki nang los ima. Jadi mauliate ma di hamuna. So. Sehat ma hita hamu, so. Mauliate ma. Hamu musik an. do didok. Ya. Au, rumah tangga dari rumah tangga dari harapan Tuhan. Rumah tangga sendiri. Jadi, mulai do, betul bilang do, Dokter Saudi. Borhat ma dainang, tubuan lako inang tu singkoru. Borhat ma dainang, tubuan lako inang, tubuan. Mangkuling do na, Tulang. Jadi dos rohanta ke. Songon on di hita. Ima tutu, inang bao. Hami ulos on, sahat ma panggabean, sahat ma nang parhorasan di hita saluhutna. Bagot i ma, tapasahat ma. Hamu do na sala aha da. Sala rek. Tema, gabe jala horas ma. Di sumur ganjang aek di bondar. Sai siganjang umur ma tutu saluhutna amangborunami. Jala sintarapi nompang. Ima tutu. Jala musikna i, Tulang, songon na rame. Baen amang parmusikna i. Parmusiknami asa huuloshon hami. Pertama-tama kita ucapkan puji Tuhan karena di kesempatan kali ini kita bisa berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Amang Bao, kami dari Ito dan Eda sedikit membawa cenderamata untuk eda kami yang di mana hari ini telah menyatakan saksi di depan Tuhan untuk menjadi keluarga. Harapan kami, semoga keluarga eda menjadi keluarga yang sehat, baik secara jasmani maupun rohani. Keluarga yang berbahagia, dan semoga secepatnya diberikan anak dan boru ya, eda, Amang Bao ya. Itulah sedikit kalau dari aku. Oh, tengah. Tabo ni na mareda iba. Adong be edangku. Ah. Ima ulama. Mak. Ba jalo gondangna, lae. Jalo. Apa dia bae ngomong apa baru? sian bagas joro ni Tuhanta i. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on tong, sai tubuan anak ma hamu tubuan boru di parngoluanta Pardenggan Basa i. Sai lam martamba-tamba dalan ni karejo ibotongku mambahen di lengku. Jadi saotik dohononku do di lengku hata dohot di ibotongku dohot marlapatan, diboto lengku do hata sohot, sohot, so sian haposoon, hot di hatuaon. Tarsongon i ma nuaeng hata di hamu na dua ibotongku, di lengku, diboto lengku do nuaeng lapatan ni hata mangoli, mangalului ngolu laho tu istri manang tu inanta niba. Artina ndang holan lae be sipingkiran ni lae, adong keluarga Tampubolon, adong songon i ibotongkon. Songon i di ibotongku lapatanna muli, molo muli lapatanna do mangalului luluan laho ihuthononmu. Nunga lengkon laho ihuthononmu ito di halak keluarga tu ari na mangihut on. Nunga mosor ma jo ma ito dohot lengku hamu ma. Jadi buat nai ma saotik hata pasu-pasuon, dangka ni arirang na peak di bahonan. Dagingmuna pe tutu na so jadi sirang, tondimuna tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Baen hamu amang panutnya.